Mi nòmber ta Gisela Solognier, mi tin diesshete aña di edat i mi ta un hóben ku ta yuda nos komunidat. Ken mi ta? Un hóben. Un hóben. Ken mi ta? I have no clue who I'm at, who I am. Ken mi ta? Un yu di tera. Ken mi ta? Mi ta un persona hopi responsabel, mi gusta experiencia cos nobo, mi gusta biaha y tambe mi ta hopi into sustainability. Si mi puntra bo ken bo ta, kiko lo bo kontestá? Difísil pa kontestá tin biaha si bo no sa ken bo ta presis. Bo por kontestá mi asina hopi pero tambe asina tiki. Konosé kiko bo kier ta den bida tin biaha ta mas fásil ku sa ken bo ta. Pero e perseveransia, e ansiedat pa por kuminsá ku algu positivo pa bo mes tin biaha por tambe tambaliá na kaminda si bo no sa òf akseptá ken bo ta. Ken bo ta, ta dependé di kiko ta bo abilidatnan pa sa kiko bo por òf kiko bo ta deseá den bida. Tópiko ku ta wòrdu presentá i guiá na nos hóbennan unda ku ta buska den un forma mas efisiente saka e potenshal den kada un di nan. Sí, nos ta kere den nan. I si nan por, abo tambe por guia esnan ku abo tin bou di bo responsabilidat. Bo ta siende esei? Heart Centered Leadership Foundation ku dos tema den e siman aki sumamente interesante. Pa presentá e promé, Kosechá loke bo ta sembra, mi ta lag'é pa bosonan den mannan di Nurien i Aisette. Bonochi, bon bini un biaha mas den Aruba Solidario. Awe nochi nos ta recorda cada ken pa corda like e show y share, manda bo comentario of pregunta durante e programa. Apesar di un dia poco fuerte, poco scur, danki na awacero inespera, nos ta sintiendo un energia hoben y hopi light den e studio awe nochi, ya cu nos ta bay papia awe nochi di hoben cu hoben. Of no, Nurian? Sigur, afirmativo, Aysat, bon nochi, bon nochi na boso tur, spero cu boso tur ta sigur y trankilo na cas cu boso sernan keri. Pues e siman aki nos lo tin dos topico sigui, awe djamars y djaweps, tocante di nos hobennan, ya cu nos hobennan ta prioridad pa nos guia y duna nan direccion den kico nan ta logra den nan bida, di manera cu nan sa kico nan talentonan, nan potencial ta, asina nan por logra nan meta. Pues e luna aki dedicando na salud mental nos lo ta papiando dos biaha cu HCLF, cu nos ta bay introduci dentro di poco pa cu nos hobennan. E topico di awe, Conoce bo mes, ken bo ta como persona. Asina mes, awenochi manera tur otro anochi nos tin un invitado tambe un influencer local. Awenochi nos ta compaña pa Mark Benson Dance. Bon nochi Mark Benson. Esaki tabata tei ku nos. Nos ta live, duna nos un momento asina. Bueno, nos tin un momento asina aki pa nos por introduci Mark Benson personalmente, pero nos ta sigur si ku kada ken na Aruba lo a yega di tende e nomber, pero kisas no sa ken berdaderamente ta e kara tras di e nomber. Mark, bonochi, bon bini. Bonochi, kon ta bai? Bos ta tende mi? Sí, nos ta tende bo loud and clear. Den kuadro di nos tópiko di awenochi puntrando e hóbennan ken nan ta, si nos puntra bo ken abo ta, abo por konta nos? Bon, sí, mi ta un no hóben hóben mas, pero no bieu tampoko. Básicamente mi tin un pashon masha grandi mes pa business, for di yòn M'a gusta hasi negoshi, bende kos i basikamente m'a bai Hulanda studia, bin bek Aruba, 2007 a kuminsá ku binticuater ora dot com i asina m'a sigui ku otro ideanan di negoshi tantu den turismo komo tambe den área di evento. Great Mark Benson, nos ta super honra di por tini abo awe nochi hunto cu nos pa e show aki di Heart Centered Leadership Foundation y despues nos lo continua di conversa cu bo. Bueno, pues awe nos tin dos juffrouw cu nos den den studio. Bon bini, bon nochi, cu nos ta bay introduci. Ma nos a menciona caba Heart Centered Leadership Foundation, pero awor nos bay wak e caranan cu nos tin hunto cu nos dos dama cu ta traha hopi duro pa nos hobennan. I ta traha tambe na Heart Centered Leadership Foundation ku ta Juffrouw Rojas, Keila Rojas, ta Project Coordinator i Juffrouw Josette Burke ku ta Youth Worker. Pero promé bai introdusí Juffrouw Rojas promé. Keila bon nochi, bon bini. E pregunta di oro awe, ken bo ta? Sa, esei ta un bon pregunta. Nos mes ta bai papia erover, anto di mi ami ta mira, ken bèrdat mi ta? Wèl, mi tin Cuater aña ta trahando cu Heart Center Leadership Foundation, net prome cu m'a gradua di universidad, e programa di Social Work and Development. Mi ta un persona cu ta pasiona pa traha cu hoben, cu pa yuda nan descubri nan talentonan, nan potencial. Di hopi, di prome caba cu m'a gradua mi tabata gusta traha cu fundacionnan, pasobra mi ta haya fundacionnan ta esunnan cu ta reach e community y Ademas di esei mi mi ta pashoná di fotografia, video, mi gusta travel, jammer genoeg awor aki no por travel di kas pa ofisina. Pronto, pronto nos ta bai por sali for di e frontera di Aruba. Si. No, ya. Mi ta hopi pashoná pa e trabou ku mi ta hasi ku Heart Center Leadership Foundation. Masha danki Keila pa kompartí ku nos. Mi ta kere algun di nos tambe kier biaha i eksplorá, pero ku oportunidat nos lo nos lega einan tambe. Ya ta oportunidat pa nos por konosé un tiki mas di Juffrouw Josette Burke. No ta skapa di e pregunta. Mesun pregunta, ken ta Juffrouw Josette? Konta nos di bo mes komo persona. Bueno, ken ta Josette? Esei ta un hopi bon pregunta manera Keila ta bisa. Mi tin ku bisa ku mi ta un persona tambe hopi pashoná lokual ta ta yuda otro persona. Di un edat relativamente yong, bo por bisa dieskuater, diesseis aña kaba mi ta ta hopi involukrá den lokual ta trabou voluntario. Tur kos ta kuminsá pa mi na Sentro di Bario Playa Pabou. Kinan a mai oportunidat di traha ku muchanan di kuater, sinku aña te ku diesinku aña. Anto bo sa e gevoel ei tin bia ora algu ta kon klik ku bo. Una bes mi a yega na e parti di e hóbennan di diesun bai ariba, Pa mi di biaha ta ta un connection cu hobennan. Dus mi por bisa luckily den un na un edad relativamente yong mi ta ta tin un idea caba den ki rumbo mi profesion ta bay. Dus mi a caba mavo, despues dje mi a bay APE, mi a bay mi a haci welzijn niveau vier. Anto na APE mi a actually ser conoci cu Heart Center Leadership Foundation, dus eigenlijk mi ta go way back cu nan. Dus pa mi ta mas un honor cu mi por ta forma parti di team awe. Anto biniendo bek den presente, awor aki cu Dios su poder, dentro di algun luna oficialmente lo mi gradua y mi por yama mi mes un trahador social. Y awor aki mi tin mas o menos tres, cuatro luna funcionando como un youth worker na Heart Center Leadership Foundation. Dus pa mi ta un placer pa ta kinan cu boso awe. Super, exito! Cu hopi bida, hopi, cu hopi gana boso ta conta con e trayectoria cuminsa. Kisas por bisa boso ta ta sa caba ken boso ta. Kisas trempan kaba. Pero bueno, masha danki pa kompartí ku nos. Anto un djis nos ta bay konosé poko mas di boso trabou na Heart Centered Leadership Foundation. Sigur. Asina mes. Loke nos tin awe tambe un introdukshon, nos ta yama Bon Biní na Setar den nos programa komo un di nos sekshonnan pa awe nochi. I tambe nos ta felisitá nan ku e tremendo oportunidat ku nan a duna nos grandinan pa loke ta duna diferente kurso pa nan por ser akonosí i sa kon pa traha mas mihó ku nan smartphone. Hopi hopi great esaki ta riba inisiativa di Fundashon Movemento ta Bida i nos ta bai awor akinan pa un video di Setar. Setar aktualmente huntu ku Fundashon Movemento ta Bida nos ta dunando varios workshops na un grupo di di zestig plussers. Esaki ta ku en konekshon ku nan proyekto di Huntu Grandi, Grandi Huntu. Durante e proyekto aki ta ta bin vários fase, nos ta bezig awoki ku e promé fase. E idea di e promé fase ta pa kompartí informashon i konosementu ku un grupo di instruktor. Aktualmente nos ta bezig ku un grupo di 28 persona. Anto e personanan aki e ora ei den e segundo fase lo bai den komunidat. Den e diferente gruponan di zestig plus ku tin na Aruba i kompartí, sigui kompartí e informashon. I e idea ta pa e informashon ki por yega na mas mas hopi di nos zestig plusersnan posibel. Siman pasá nos a kuminsá ku e parti di smartphone, dus kon bo ta usa un smartphone i kiko tur bo por hasi ku esaki. Tambe despues e siman ki nos ta toka e tópiko di WhatsApp, nos ta bai toka e tópiko di seguridat, di privacy. E tópiko di Facebook, kon un grandi por usa un Facebook pa keda den kontakto ku famia òf personanan ku e konosé. I tambe despues nos lo ofresé vários seshon over di kiko produktonan i servisionan Setar ta ofresé na 60 plussers. Esei tambe ta kere ta algu ku ta importante pa pa nos kompartí. I na final di esaki nos ta bai tin invitadonan tambe èkstra. Nos ta purbando di haña algun invitado pa pa por kompartí informashon tambe di kiko nan ta ofresé na 60 plussers. Esaki ta un serie di programa ku nos ta ofresé na nos komunidat 60 plus di Aruba. Asina aki nos ta sigui krea e konekshon entre nos komunidat 60 plus. Bueno, nos ta sigui, masha danki na Seter di e sekshon informativo ku nos por a mira, huntu ku nos grandinan tambe. Nos ta sigui ku e tópiko di awe ku ta mas e hóbennan, ku hopi biaha nos ta mira sierto palabra ta bai bin riba medio sosial, kulpando kisas hóben, hóben no sa unda pa buska informashon òf nan ta buska informashon ku no ta kompletamente korekto, kisas online òf riba un fuente ku no ta totalmente konfiabel, pero na otro banda tambe, sin ofendé ningun hende adulto kisas no sa kon pa guia e hóben. Esei ta un situashon tin bia kompliká ku nos ta haya ku nos no sa kual banda pa tuma òf kon pa reakshoná komo hóben òf komo adulto. Pero anos ker puntra boso, kiko Heart Centered Leadership Foundation ta ofresé na nos hóbennan? Laga mi introdusí Heart Centered Leadership Foundation paso mi tin di bisa nos tin 12 aña di eksistensia, pero ainda tin bia nos ta haña yamada na ofisina, Bos ta traha ku kurason? Dus letterlijk e kurason. Dus nos Heart Centered Leadership Foundation a wòrdu fundá na aña 2008 ku e meta pa empoderá hóbennan pa deskubrí nan potenshal. Nos mishon ta ku nos ke traha hóbennan ku ta liderá for di kurason. Awor, kiko esei eigenlijk ke men liderá for di kurason? Ku nos no ta e lidernan tradishonal, e lider ku ta hasi desishonnan a base di nan prinsipio, nan balornan, nan nan tin integridat i nan no ta pensa what's in it for me, pero mas di kon ami por duna bèk i kon mi por ta na servisio di esnan rònt di mi den mi komunidat, na kas, na skol. I e pensamentu ta ku tur hende por ta un lider. No ta solamente lider pasobra bo ta bo ta guia un pais of un negoshi, anyone can be a leader. Wow, kiko ta aktividatnan por ehèmpel ku boso ta organisá òf kisas kursonan pa e hóbennan por prepará nan mes komo lider? Nos tin nos programa ku yama Sustainable Me is We. E programa ta wòrdu sostení dor di kuater pilar. E promé pilar ta Heart Centered Activities, ku ta focus mas riba adulto, young professionals ku ta traha ku hóben pa yuda nan desaroyo personal i profeshonal. Despues bo tin Heart Centered Impact Coaches, ku ta mentorenan ku despues por guia hóbennan. Impact Activities ta mas ègt pa hóben, eseinan entre 13 ku 20 aña. Esakinan ta seminario, workshops, aktividatnan ku ta empower, engage i promové partisipashon di hóben pa nan ègt duna nan vos, laga nan vos resoná i tambe servisio, duna bèk na komunidat. I e último pilar ta Heart Centered Youth Leaders, ta nos youth wing, nos youth club. P'esei nan ta hóbennan ku hopi biaha a mak mee nos seminarionan, nos workshops i nan a wòrdu impaktá di tal manera ku nan kier a sigui, nan ke sigui konosé nan mes, nan ke sigui desaroyá nan nan mes i duna bèk na komunidat. Wow, great. Loke pa mi tabata interesante pa mi wak ta e tur e diferente hobennan ku bo ta wak den kada potret bo ta wak diferente kara, klaramente boso tin diferente evento, pero kon asina boso ta yega na e hobennan? Kon e hobennan ta haya sa anto pa nan haya sa pensa ok, ami tambe kier krese òf bira un lider òf Kon nan ta haya sa di boso? Wèl, na mi bisa promé último kuater añanan nos a tra, no, último sinku añanan, di 2014 pa 2019, nos a traha riba un proyekto ku tabata den skol, nos a traha riba School Dropout Prevention, e programa tabata Nan Futuro Nos Deber. Anto via e skol ei nos a haña hopi hóben, ademas tambe volunteers, mi no por wak muchu leu, Josette mes ta un hóben ku a kuminsá komo youth, komo boluntario, Youth Leader y awor ta trahando cu nos. Dus e programa ey a duna nos un opening pa haña hoben. Do despues e programanan cu nos ta ofrece. Nos tin e seminario ACE program cu nos ta trece di afo. Tres dia super impactante cu e hobennan ta echt traha riba nan desaroyo personal, personal, social emotional, e elementonan socio emocional y. Tambe otro aktividatnan ku nos ta organisá, por ehèmpel Impact Café, unda hóbennan ta bin huntu anto papia di un tópiko. Por ehèmpel, na 2018 nos a kuminsá ku tres, unda ku e hóbennan a papia over di kuater aspekto di derechonan di mucha, edukashon, partisipashon, salud i seguridat. Nos nos mesun hóbennan tabata manera, ok, abo ta bin, abo ta bin, abo ta bin. Dus asina poko poko nos a kuminsá krea nos nos hóbennan. Hopi hopi great, danki pa e splikashon ei tambe. Asina tambe kualkier mayor por haya sa i pensa si nan ta sinti nan hóben por ta konektá ku boso. Josette, abo ta traha ku e hóbennan, kiko ta nan pensamentu riba e situashon aktual, loke nos ta masando no solamente lokal pero tambe internashonalmente? Tin kontakto ku nan? Kon ta hasi tambe mantené kontakto nan ku boso? Sí, esaki ta un, ya, e situashon ku nos ta den awor aki ta unu ku ta kere impaktá nos tur i nos hóbennan vooral. Bo por a wak fásil tambe ku e situashon ta ta fasioso pa nan, uno, e parti di skol, dus everything ta bayendo online awor aki i tambe tin e espasio, dus no tin, no ta wak e friendsnan. Nos hóbennan ta ta hopi motivá òf ta hopi motivá pasobra promé ku ful e situashon di korona ya nan ta tin hopi proyekto, planesnan den na na kaminda, anto esaki por na un momento e por ta ta hopi desmotivante, no? Anto nos komo organisashon kiko nos ta hasi ora e parti digital mester a kek en di biaha pasobra nos komo organisashon nos focus ta traha pa hóben i ku hóben, dus e trabou tin ku sigui. Dus kiko nos ta ta hasi ta e parti virtual, dus nos ta hasi nos meetingnan virtual, nos ta check up riba nan, sea ta yamada i nos ta laga nan sa tambe ku kualkier kos ku boso mester nos tambe ta ei. Dus semper nan por a tuma kontakto ku nos masha fásil, pero e parti di virtual a ègt kick in serka nos masha hopi mes i esei ta e forma ku nos ta tuma kontakto ku e hóbennan i mantené nan huntu tambe. Dus no ku nos ta hasi seshonnan individual so, pero ku huntu komo grupo tambe nan tambe ta subi online i kombersá ku otro i sigui ku e desaroyonan, e planesnan. Awor boso mester a kumpli tambe ku sierto proyekto ku boso tabata tin planiá huntu ku e hóbennan. Boso a splika mas o ménos ku e switch a bai un poko mas digital. Pero kon boso mes a switch pa bai di un forma pa e otro manera, ya ku e hóbennan mes kisas tabata tin algu en mente kaba di proyektonan? Kon boso a manehá esaki? E no tabata fácil pasobra pa nos tambe e momento ei e ta un un forma bo tin ku vris i oke kon nos ta bai pak an e situatie wor aki pasobra nos kier sigui motivá nan. Anto kiko nos ta hasi ta involukrá e hóbennan kontinuamente laga nan tambe pensa oke kiko kiko nos por hasi next kiko bo ta pensa por kisas mi por menshoná un poko riba e solidarity project ku nos ta bezig kunele anto Kiko ta bai pasa? Nos ta bai sigui kuné òf si nos ta bai kènsel e? Anto, nos ke purba stimulá e hóbennan manera, Ey, e ta den boso man tambe purba. Dus pa mantené nan motivá, no? Ku nan tambe por tuma desishonnan i anos in the back ta apoyá nan den whatever desishon ku nan tuma. Mi por agregá un kos tambe ku nos a hasi des durante e promé ola, nos a hañ'é paso a mart a drenta, desishonnan a wòrdu tumá, skolnan a wòrdu será, anto nos a haña importante tambe pa Un par di kos ku nos mester a hasi, sostené e hóbennan apoyá nan na kas i kon ta e manera virtual. Tur tin un telefon òf un tablet òf mayoria di nan tin un telefon òf un tablet. Anto kiko nos a hasi? Nos a kuminsá krea kontenidonan manera engaging videos. Ami ku un kolega nos a nos di oke ban hasi un di nos aktividatnan ku ta impact your life, impact your life. Nos a bai siña nos a bai traha arepa. Un di e konan super fásil ku mas tantu bo tene den frigider. E tabata pa djes krea un komunidat di online ku por apoyá i sostené e hóbennan, pero tambe kuminsá siña nan abilidatnan ku nos no sa kiko ta bai pasa, nos no sa kiko e krísis aki por trese, pero kuminsá krea tòg e abilidatnan ku nan por kuminsá para independiente riba nan mes. Keila a menshoná algo ku a klik ku ta e parti ku mayoria por tin un tablet òf un telefon. Awor durante di tur loke a pasa ku e pandemia nan lo a bai un poko mas riba medio sosial ku normal. Kisas tin mas tempu, tin mas chèns pa ta riba medio sosial i hopi biaha nan ta mira sierto hende ku tin un imágen òf un ròl den social media ku nan lo kier sigui. Boso ta guia nan riba nan haña nan propio identidat komo fundashon? Sí, sí. Mi ke, mi ke pone énfasis, e guia ta hopi importante, pero pa nos tambe ta hopi importante di tin e kombersashon ku nan tokante e tópiko. Manera Keila a bisa nos tin diferente kursonan ku nos ta duna i den e kursonan aki tin shete prinsipio ku nos organisashon ta para p'e. Anto esaki ta e prinsipionan di un heart centered leadership. Anto den kada kurso òf kada training i kombersashonnan ku nos tin ku e hóbennan tambe nos ta trese e prinsipionan aki dilanti, eduká nan, informá nan tokante e prinsipionan aki pa nan hasié di nan mes. Ku ora nan haña nan den situashon pasobra hopi bia kiko social media ta hasi ku nos, nos ke kompará hopi lihé kiko nos ta wak, ami no tin esei. Dus di tin e prinsipio esei ta bai yuda e e hóbennan tambe di realisá, okey mi no mester kompará, mi no mester tin e e e situa. Kompará mi mes den situashonnan aki. Dus nos ta papia hopi ku nan tokante e prinsipionan di un Heart Center Leadership. Wow, mi ta kere ku tin bia nos mes komo adulto tambe ta kompará ora ku nos ta wak sierto sierto hende ta logra meta i nos ta mane pero kisas mi ta yendo muchu poko poko òf esaki ta mi òf no. Imaginá un hoben di un edat ku ainda ta un un youngster, un teenager. Pues, anos no por bisa si e hoben sa si esaki e ta of no, p'esei nos ta bai wak un video unda ku nan mes ta kontestá i wak kon fásil of kon difísil e ta pa kontestá e pregunta aki. Nos ta bai bai p'e video i djis nos ta bèk. Ken mi ta? Mi nòmber ta Gisela Solognier, mi tin dieshete aña di edat i mi ta un hóben ku ta yuda nos komunidat. Ken mi ta? Un hóben. Un hóben. Ken mi ta? I have no clue who I'm at, who I am. Uh, Ken mi ta? Un yu di tera. Ken mi ta? Mi ta un persona hopi responsabel, mi gusta eksperensiá kos nobo, mi gusta biaha i tambe Mi ta hopi into sustainability. Kiko ta mi abilidatnan? Wèl, mi abilidatnan ta, Esei ta un bon pregunta. Mi abilidatnan ta kere sosialisá, por ta, ku hendenan di mi mesun edat. What are my abilities? I'm a good listener. Kiko ta mi abilidatnan? Pa mi, tur kos. Kiko ta mi abilidatnan? Mi ta hopi open minded, mi lo ta kla pa eksperensiá hopi kos nobo i ya responsabel. Tambe nos por wak kon tin di nos hóbennan sa eksaktamente òf ta sinti ku nan sa. Nos no sa, nos ta kada un komo persona ta sigui desaroyá, nan ta aware i tin ku kisas no ta asina konsiente di kiko eksaktamente ta nan deseonan, metanan, abilidatnan. E ta algu ku asta komo adulto, kòrda ora nos ta ban rekordá ora nos ta traha nos CV, tin biaha kon difísil e ta pa nos por pinpoint e kosnan ku nos ta bon aden òf ku nos ta hasi bon. Pues nos tin un persona ku tin diferente kosnan ku e por hasi bon i tambe sa bon bon kiko e ta deseá, at least esei e ta aparentá. Mark Benson, nos tin un pregunta pa bo, mirando ku abo a geef aan kaba ku kon desde hubentut bo tabata sa di sierto di bo pashonnan. Nos kier papia ku bo si tokante social media, nos sa ku bo tin un ekspertisio den esei. Kiko bo ta pensa riba e forma kon página sosial manera Twitter, Facebook, Instagram, kon nan ta papia i permití komentario tin biaha ku por ta hopi fuerte, hopi negativo? Kon bo ta kere esakinan por influensiá nos hóbennan? Bo ta sinti ku e por kibra nan i den nan pensamentu di ken nan ta? Bon, mi ta kere ku e por go both ways. Lastimamente mi ta sinti ku den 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 práktika real e ta bai un tiki mas na e banda negativo, as in hendenan ta hopi lihé riba social media pa duna un comment negativo, hopi biaha destruktivo en bes di konstruktivo, en bes di si nan wak algu bon Un wak un hoben ta haciendo algo positivo pa nan por pone un comment di por ehempel bo sa good job sigue asina dus hopi biaha e balans no ta ey anto bo ta haya ora cu pa un plataforma manera Facebook of Twitter e ta hopi dificil pa nan mes keda monitor tur esaki dus hopi biaha Nan ta rely riba e mesun hendenan ku tin akseso na e plataformanan aki pa asina ki nan report. Dus pa bisa si abo ta mira ku en bèrdat un hende ta bezig ta comment algu for di sla, Ku bo por report. Den nos kaso di Aruba ta bira tiki mas difísil pasobra ku e plataformanan ei no ta komprondé papiamentu. Dus hopi biaha ora ku bo report, hopi biaha nada no ta pasa pasobra ku e moderadornan ku ta supos di verifiká si en bèrdat un komentario tabata por ehèmpel diskriminatorio òf destruktivo no lo por ripará ku esaki ta e kaso, hopi biaha e komentarionan ei ta keda i lastimamente e efekto spesialmente den e grupo di hoben hopi biaha tur e hende muchanan ku ta den klas ku otro tin otro riba Facebook anto por ehèmpel un tin e tribilidat di pone un komentario negativo anto otronan kisas ta kere ku ta great anto nan tambe ta join i asina bo ta haña vários komentario. Esaki ta pasa hopi tambe mi ta skucha den chat groupnan di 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 grupo di amigonan ku tin hopi ya e cyberbullying ku ta tuma lugá ku no ta na su lugá. Ya, einan den gruponan privá kual si nos konosé estadístikanan kual abo ta bon konosí ku e sifranan mas hóben den awor akinan nos generashonnan ta mas nan tin e tendensia di ta super aktivo den senonan krennan mas privá mas chikito i ta ménos públiko simplemente pasobra nan sa tambe kon rápidamente algu públiko por backfire riba nan. Pero esaki tambe ta un tendensia peligroso ora bo ta bisa ku den e mesun kren chikitonan aki mes e bullying ta tuma lugar. Unda bo ta kere e bullying aki ta sinta? Tin bes nos ta mira tambe ku no solamente entre hóbennan social media por bira destruktivo i negativo, pero tambe entre e adultonan ku ta e ehèmpel ku e hóbennan ta sigui. Sí, bon, mi ta kere ku e nan ta wak e ehèmpel, no? Dus ora ku bo ta haña hendenan riba riba social media ta ta bringa ku otro, bo sa un bai bin di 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 mensahenan, nan ta kere ku bo sa esei ta e forma ku nan tambe tin ku anda kuné, anto esaki ta un mal ehèmpel. Djis pa bin bèk un rato riba riba chat groupnan, Mi ta komprondé ku tin un fenómeno ku, por ehèmpel, tin un chat group di klas ku e juffrouw e skol ta den dje, pero tin un chat group di klas tambe ku e juffrouw e skol no ta den dje. Anto e ideanan, e kosnan ta bai diki diferente ku den e otro chat groupnan. Nos tin biaha pone e dosentenan mes no ta na altura di di kiko ta e mensahenan, kosnan ku ta wòrdu kompartí den e, pa manera di bisa, e closed groupnan. ku tin un adulto den djere. Pero en bèrdat mi ta kere edukashon ta hopi importante, konsientisashon ta hopi importante, pero n'e adultonan mes tambe, pasobra hopi ban bisa adulto no a grow up ku e fenomeno di social media. Dus ya, mi no ke yam'e un skol, pero nan no a bai un skol, nan no a wòrdu eduká di kiko ta social media etiquette. Dus, dus e hopi biaha e ta e ta loke bo ta sinti, loke bo ta pensa, sin sa ku tin un efekto negativo pa e persona ku ta risibí e komentario na otro banda i dor di bo ta wak adultonan ta hasié, bo ta haña ora e e hóbennan tambe ta sigui bai den e direkshon ei, anto na mundu ku nan tòg mi ta kere nos mester eduká nan di trempan riba e tópikonan aki manera di social media, bullying i di komentario i i kiko ta e diferensia entre komentario konstruktivo i tambe destruktivo. Sigur ku si, masha danki Mark. Nurian, mi sa ku abo tambe tabatin mas pregunta pa nos guestnan den studio. No, sigur, mi ta kere ku e kombersashon a bai un direkshon hopi interesante, pasobra nos ta papiando di e hoben i social media. I pues na un sierto edat hopi bia bo ta skucha òf kisas Keila ku Josette mes a pas'é, bo ta den un confused identity òf bo ta den un momento ku bo no sa sigur ken bo ta. Tin un edat unda ku bo por bisa bo bo por kuminsá yuda e hoben pa rekonosé su mes, anto kon bo por rekonosé ku e hoben ta yegando na e punto unda e ta deskubrí ken e ta komo persona? Mi ta kere for di chikito kaba, for di ora ku nan tin tino ku si nos por kuminsá djis laga nan kuminsá desaroyá nan talento, laga nan kuminsá desaroyá nan identidat ta algu bon, pero edat di tieners es ègt ora nan drenta diesdos, diestres aña ta ora nan ta kuminsá purba di desaroyá nan identidat komo un persona individual tambe. Ken, e pregunta ègt ta ken mi ta? Anto. Nos ta traha hopi ku hóbennan entre diesinku ku bintikuater aña i tin biaha ta bai un tiki mas yòn, un tiki mas grandi. Pero. Esta na binti pico aña, ainda bo ta keda puntra bo mes ken bo ta. Pasobra bo ta keda crece, bo ta keda experiencia cosnan nobo. Di kere e pregunta di ken bo ta ta algo cu bo ta bay keda puntra bo mes por ta e resto di bo bida. Mi no sa si Josette ke agrega. Sí, no, e ta e ta un punto cu mi ta kere nos como Pa ta sincero, por ehempel, ami me tin 27 aña y tin biaha mi mes ta question mi mes di manera, ok, esaki ta sigur algo cu mi kier? Mi ta kere e ta un punto cu nos tur ta yega na dje den bida of ta pasa dor di dje y mi ta kere e ta djis un momento cu bo tin cu acepta y y ken bo tin rond di bo pa guia bo den e proceso ta uno hopi importante. Anto p'esey nos ta kere nos nos sa cu nos como organisacion esey ta nos rol pa vang op e hobennan despues riba e area ey. Y Kon nos por wak kambionan den nos hóbennan achteraf ta a base di atrobe mi ta bin bèk na e prinsipionan, por ehèmpel, na ki tipo di desishon e hóbennan ta bai tuma, bira konsiente pakiko bo ta tuma sierto desishonnan, pakiko mi ta kis di anda ku sierto personanan, pakiko mi ta kis di hasi sierto deporte òf pakiko mi ta kis sierto estudio. Dus una bes ku un hóben ta bira konsiente di pakiko nan ta hasiendo algu, mi ta kere pa nos komo organisashon ta unda nos ta wak tambe, oke, E hoben ta kanando riba e kaminda ku e lo eventually figure out unda e ke bai i kiko su propósito lo ta. So bosonan tin un método espesífiko ku boso ta usa pa boso yega na e hóbennan ora ku boso tin nan serka bosonan pa yuda nan rekonosé nan mes? Si mi por pone riba e punto ei, awor aki ku mi a kuminsá, lokual ku mi ta hasiendo ku e hóbennan ta, sea mi ta hasi seshonnan individual ku nan òf mi ta hasi seshonnan grupal. Den e seshonnan individual ta unda ku mi ta pone énfasis riba e shete prinsipionan tambe i kiko mi ta hasi den e seshonnan aki, duna nan hopi tarea ku ta self-assessing, self-assessment. Dus kontinuamente laga nan wak sierto karakterístikanan i wak kon esaki ta rasoná ku nan. Anto ku durante e seshonnan nos ta bai sigui traha riba nan, anto na final ku nos por kompará e komienso i e fin. Dus esei ta mas e parti individual. Anto den e parti grupal, esei ta mas e e un un groepsproces i kon komo individual kon bo ta bai om ku otro personanan i ku bo ta bira konsiente tambe ki impakto abo tin riba no solamente bo so pero e omgeving ku bo tin rònt di bo. Dus awor aki ku e seshonnan ei esei ta nos nos focus i ku eventualmente nos lo por bai midi tambe e komienso i e fin ku nos hóbennan, dus kon nan a desaroyá den e proseso. Bueno, e ta un poko kompliká si, no ta asina simpel manera nos por pensa pa e hóben pa sa presis ken e ta òf kiko e ker logra, pero nos ta bai wak un video unda ku e hóbennan mes ta konta si nan sa kiko nan ke logra den bida, kiko ta nan metanan, si nan tin nan òf no. Anto nos ta bai wak esei, anto un djis nos ta bin bèk. Ki mi kier logra den bida mi kier ta mi mesun hefe y mi ta logrando esai caba. Mi ta na un stap pa logra mi mesun compania y mi ta bay logr'e aña aki. Ki mi kier logra? Wel, awor ki mi kier logra hopi cos. Mi ta kier ora mi bira mas grandi traha hopi den e parti social pa yuda den comunidad. What is my goal in life? My goal in life is to help as many people as I can. I have no clue. Get an education, help as many people as I can. Sure. Ki mi ke logra? Mi metanan. Kiko mi ke logra? Mi lo ke kaba mi estudio pa mi por traha den e field di sustainability. Bueno, e edat claramente den e pregunta aki kiko mi kier logra, kiko mi kier bira ora mi bira grandi, nan ta puntra bo hopi biaha. E ta e ta depende di hopi factor, hopi grandemente riba e edat y tambe unda nan ta den nan educacion, preparacion. Pero na chikito nos ta tende contestanan masha leuk mes, polis, juffrouw di school, deportista. Kisas tambe nos ta haya hopi, pero den nan pre-teens y teenage years sigur e ta bira un cuestion di guia, right? Correcto, sigur cu si. Con asina bosonan ta wak e hobennan ta ta pak esey aan? E ta un pregunta realmente cu hobennan tin cu Tin ku take on ora ku nan ta den nan sierto diesinko, dieseis aña nan mester kis vak, nan mester kis si nan ta bai studia afó, si nan ta keda Aruba. Kon bo ta wak nan ta worstel ku esaki? Bo sa e ta personalmente mi lo konsiderá no no un tópiko sensitivo pero e ta algo hopi importante. Kon. E omgeving, e ta zona hopi cheesy pa bo bisa, it takes a community to raise a child, pero e ta letterlijk take a community to raise a child. Dus e educational system, e family system, tur esei ta hunga un rol kiko nos ta hinka den nos hobennan eigenlijk fo'i ora ku nan ta chikitu. E ta insera hopi edukashon, as in, un kos ku mi a siña ta hopi importante ku bo ta expose muchanan na diferente aktividatnan positivo ku ta benefisiá nan desaroyo, sea ta nan fijne motoriek, grove motoriek, pero ku bo ta expose na diferente aspekto ku nan por sa kiko nan gusta i kiko nan ta haña leuk. Pasobra un kos ku ta super importante, tin un huge difference di bisa mi sa kiko mi gusta, pero ku bo por bisa tambe mi sa kiko mi no gusta. Anto nos tin ku eigenlijk proveé espasio ei pa e hóbennan eksplorá esei. Anto esei ta un punto hopi importante ku personalmente i komo profeshonal tambe mi ta sinti nos ta lack esei un tiki di duna nos hóbennan e espasio di actually explore truly kiko nan kier. Kon bo ta rekomendá ku mayornan grandemente, mi sa ku tin hopi mayor sigur ta mira nos programashon, kon bo lo rekomendá un mayor hasi esei pa su hóben, pa su yu? Open it up na diferente eksperensia, kisas loke por akinan lokalmente. Bo sa, mi ta bisa hopi bia, nos ta pensa ku mucha òf hóbennan nan ta yòn, nan no sa kiko nan kier. Nos ta hende grandi, mi ta bisa bo ki nos no ta ken tampoko pa bisa kon pa hasi sierto situashonnan, pero hopi bia djis di skucha nos ta hasi un diferensia hopi grandi. Paso kisas un mucha di 4, 5 aña mi por bisa bo: "Mami, papi, mi ke bai test futbòl." No, bo ta muchu chikitu ei. Pero e ta hopi importante ku bo ta skucha nos muchanan, skucha nos hóbennan kiko nan ta aspirá na dje. I eventualmente e por bai kambia. Por ehèmpel, ami a kuminsá dierenarts mi ta bai bira. Pero despues ora bo haña sa mas informashon, bo ta no, mi ta kere mi ta den otro rumbo, pero ku bo ta duna e mucha espasio di eksplorá kiko tur tin, esei ta importante. I dor di skucha i duna nan e informashon korekto, mi ta yuda bo ta, mi ta pensa bo ta aportando hopi na ku esei kaba. Wow. Práktiko. I ora, no, mi ke por a bin ku hopi otro ehèmpel, pero e ta algu asina simpel, di biaha muchu serka, asina serka di nos ku nos no ta not'é. Korekto. Tin biaha nos ta muchu lihé pa bisa esaki te òf esei te, pero kon importante e ta òf kon grandi, ban pone asina, e ròl di eksplorá i purba, kisas trial and error, mi no ta gusta e palabra muchu, pero purba ta hunga den e persona konosé su mes i desaroyá. E ta un faktor hopi, hopi grandi. Pasobra manera mi a bisa awor tambe, si bo no purba, si bo no bai fula, e ta mesun kos ku un baby, su promé behoeftenan ta pa touch, pa kiko, i si bo no duna e oportunidat ei, bo no ta bai lag'é desaroyá. Dus e ta un punto hopi importante ku nos tin ku echt bai kuné tur kaminda ku nos bai, i even komo adulto, no? Dus no djis kon pa guia e hóbennan ku e perspektiva ei, pero kon nos komo hóbennan, komo adultonan tambe, pasobra na final di dia nos muchanan i nos hóbennan ta wak kiko nos ta hasiendo tambe. I e ehèmpel, e influensia ku tin rònt di nan, esei ta loke e muchanan ta bai dutná, no? Dus e faktor di eksplorá ta super importante i mi no ta bisa di eksplorá anto djis bai lag'é, pero kana kuné, mustr'é. Korekto. Anto, ja, di mi perspektiva i komo organisashon tambe nos ta wak e hopi importante i ami ta kere, pasobra esei ta mi eksperensia tambe 9, 10 aña pasá ku HCLF, ku e tabata un omgeving ku nan a permití mi eksplorá. Nan a laga mi wak kiko ta mi potensialnan i mi a sigui rònt ku esei. Pero tanten ku tabata tin e omgeving pa hasi esei. Si mi por agregá, i nan ta algu den mi eksperensia trahando ku hóben último 4 aña, nan no ta haña e apoyo di nan mayornan. Si nan ban pone wijk af di lokual society ta expect di nan. Dus por ehèmpel, bo menshoná ora juffrouw di skol, polis, anto si e hóben bisa no, pero ami ta un persona ku mi ke traha den e mundo artístiko. Mayornan di bia ta bisa no, pasobra bo no ta bai pone pan tur dia riba bo mesa. Deri nan bo ta haña hóbennan ku nan ta kuminsá krea identidatnan ku e ta a base di lokual nan mayornan kier, lokual sosiedat kier. Anto bo ta kreando tambe personanan ku no ta 100% kontentu den un ramo ku nan ta bai drenta aden, traha un karera di algu ku no ta nan pashon. Korekto. Nos kier papiando di pashon, sigur un momento pa nos trese Mark Benson back den e kombersashon. Mark, kon abo ta wak kiko abo ta pensa ta algu bo por agregá di kiko nos por hasi. pa yuda nos hendenan hoben encontra nan mes? Abo tawata tin e espacio na un edad hopi hoben pa bo wheel and deal, algo cu sigur kisas no tur mucha lo a wordo encurasha pa bay haci. Y no ta algo cu a cay den bo scochi tampoco, ta bo a a pusha y haciele. Pues kico bo conseho ta pa yuda esnan cu por ta ta bisa, wel, ami berdad mi no sa kico of con pa haye? Mi ta kere ku e mayornan mester duna e muchanan espasio pa purba diferente kos. Den mi kaso mi a purba diferente kos, vooral den área di deporte. Mi kasá mi mama a kumpra kasi tur tipo di ekipo pa pa futbòl, pa ping-pong, pa el a kumpra bat di beisbòl, mi a bai tur di nan un biaha. Pero simplemente esei no tabata pa mi. Mi tabata ègt gusta e parti di muziek, computer i dus esei ta mi kere ta un hopi importante i no desmotiv'é. Dus a bisa el a bai futbòl, e no Of el a el a hasi un hobby e no gust'el, no no descurash'el, it's okay, it's okay not to be good at everything, it's okay not to like everything. Cada hende lo tin su karakter. Dus tambe hopi importante. No den mi kaso por ehèmpel mi tata tambe ta den radio, dus nos gusta meskos, pero no tur ora e yu ta gusta loke ku e tata òf e mama ta sinti. Esei tambe ta algu ku tin biaha e mayornan tambe mester duna e yunan e espasio pa nan desaroyá nan mes, pa duna nan e espasio pa fail i pa kontinuá i nan lo haña nan drai, nan lo haña e kos ku nan ta gusta òf ku nan ta bon den dje. Mark Benson, mi sa ku abo ta un mayor, bo yu no ta un teenager ainda, pero e ta getting there basta lihé. Kiko ta bo approach eigenlijk ora e ta bini na kisas si e ta desviá di espektativa? Pasobra komo mayor espektativa ta algo ku por ta algo nos ta struggle kuné komo mayor, mi bisa nos pasobra ami tambe. Kon bo ta manehá esei? Bon, den den su kaso, por ehèmpel, el a kuminsá den parti di kanto, baile, i e ta músiko, e ta gust'el, i hopi biaha ta puntr'el. Dus por ehèmpel, ora ku e saka un kantika, ta puntra, ta puntr'é, bo kier saka un kantika pa Pasku? E no ta, ey, ban, nos a haya un kantika di pa bo kanta. Dus e libertat einan ta hopi importante, i ban por disi di. E por pasa ku e tin gana di hasi algu pero al final no a hasi bon òf e no a gusta, anto e go for the next one. Dus e ta e ta e fleksibilidat ei ta hopi importante foral den kosnan ku a bisa despues di skol, kosnan sea ta deporte òf kosnan pa distraí. I i djis tin e libertat ei ta pasobra ta trata kosnan mas serio di skol, obviamente ta hopi importante pa. Pa pone goals y den e caso aki semper dune e pluimpje cu ta haci cu e kier haci su best pasobra e kier haña e pluimpje. Ya. Ok, tremendo. Masha danki Mark, sigur diferente conseho cu nos por haci bon uso di nan como mayor. Awor nos ta continua tambe cu un seccion di nos dushi idioma Papiamento. Televidente kon ta bai? Bon bini na nos programa Tempo pa Papiamento presentá pa Fundashon Lanta Papiamento, ku e tópiko Bon Papiamento. Idioma en realidat ta fásil, papiamento tambe. Pero komo ku ainda nos idioma papiamento no ta den skol manera mester ta, hopi biaha nos tin difikultat ora di papia òf skirbi papiamentu. Hopi biaha nos ta bruha regla di un idioma ku otro idioma òf nos mes ta inventá algu. Kada idioma tin su reglanan, papiamentu tambe. Un tipo di palabra ku por kousa problema ta e preposishon. Preposishon ta e palabra chikitu ku por usa dilanti di un sustantivo. Preposishon ta hopi importante pa duna nifikashon na un frase. No por djis tradusí nan for di otro idioma òf pone kiko ku ta. Hopi biaha nos ta usa nèt e palabra robes òf ta usa un tradukshon di un otro idioma, di hulandes por ehèmpel. Aki ta sigui algun ehèmpel di preposishon robes. Den e siguiente ehèmpelnan a tradusí e preposishon for di hulandes. No bai riba bishita serka famia, kual riba bishita ta un tradukshon for di hulandes op bezoek. Pero esaki mester ta, no bishitá famia òf no bai di bishita serka famia. Otro ehèmpel ta, E ta riba fakansi na Italia, ku ta un tradukshon for di hulandes op vakantie. Pero e mester ta, E ta ku fakansi na Italia òf E ta na Italia ku fakansi. Bo por konta riba mi, kual ta un tradukshon for di hulandes Je kunt op mij rekenen. Pero e mester ta, Bo por konta ku mi. Aki falta un preposishon. Evitá di mishi wowo, nanishi i boka. Pero e mester ta, Evitá di mishi ku wowo, nanishi i boka. I aki tin un preposishon di mas. Mester manda e mucha na kas. Pero e mester ta simplemente mester manda e mucha kas. Hopi bia ta bruha e palabranan riba i ariba. Miéntras nan tin diferente funshon den frase i diferente nifikashon. E buki ta riba mesa, ku na hulandes ta op tafel, i no e buki ta ariba mesa. Pero sí, tur e kambernan ta ariba, Alle kamers zijn boven. Esaki ta tur pa awe. Te otro bia ku mas di nos dushi Papiamentu. Masha danki na Fundashon Lanta Papiamentu pa e konsehonan ku ta yuda nos mehorá e uso di idioma di nos dushi Papiamentu. Pues no lubidá, manera nos a menshoná ku den e programa aki lo tin kontinuashon djaweps awor, ke men no pèrdè pasobra nos ta bai sigui kombersá i papia mas tokante nos hóbennan i papia duna mas kontesta tambe na preguntanan ku por tin pa ku konosé bo mes, deskubrí ken bo ta. Pero awor akinan ku skol a habri bèk, maske ku e tin un rutina diferente kuné, boso a haya reakshon di kon e hóbennan a eksperensiá esaki, ya ku kisas nan ta wak nan amigonan ménos? Sí, mi eksperensia ku e hóbennan ta ku Nan a sinti nan mes, si mi por usa e palabra overwhelmed, ku tur e e e e e situashon i nos ta hopi orguyoso di nan ku nan por vosiferá ku nan kon nan ta sinti erover. Anto eri kiko nos ta hasi dus nos ta zòrg ku a nan si ta sigui huntu. Dus sea si bo no ta hopi bezig ku bo friendsnan bo bo no por wak nan hopi pero tòg a nos ta wak kiko nos por hasi tòg pa bos por sinti mas ku bos ta wak bos tin kontakto ku boso peersnan tòg. Pa nan e ta ta ègt e situashon ta ta hopi fastioso ku nan no por a wak e e e e no solamente e parti di skol ku tur esei nan pero tambe kon ku nos komo organisashon tambe ku nan no por bin serka nos nan no por sigui ku nan nan aktividatnan dus esei ta tin un impakto riba nan pero atrobe nos ta bisa e motivashon ta keda importante dus asina. Dus nos tin mi tin di bisa mayoridat di nos hobennan a nan Nan a hang in there, manera di bisa. Pasobra por ta tambe nan tabatin e support system rond di nan ku tabata sostené i apoyá nan. Pero nos tin hóbennan tambe ku e ful e situashon ki a kai hopi duru. Nan a kuminsá desaroyá mas strès, kuminsá haña ansiedat, tin kosnan ku por a bai un tiki mas èrg tambe. Dus, i tambe nos tin di bisa tambe ku miéntras bayendo bèk riba tablet, Tur kos a bai online of hopi mayoridat di kon a bai online pero tin hopi hoben ku no tin e tablet, no tin e telefon, no tin e internet connection. Dus nan ta un tiki por ta isolá, anto esei tambe por tin un impakto riba nan salud mental, riba kon nan ta sigui fungi ku nan amigunan ku nan no ta wak tur dia, ku nan no por brasa otro na skol, mester tene distansia. Tur i e preshon na kas, kiko kiko ta pasando na kas awor aki si mayornan a pèrdè trabou etsetera, nan tambe ta sintié. I komo ta wak e hóbennan ta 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 manehando esei? Komo ta wak tin nan ta mi ta kalkulá ku boso ta yuda nan duna nan mekanismo pa pa por maneh'é, right? Sí. Ya, e Manera Keila ta kabe bisa, nan ta ègt hanging in there. Anto, nos ta gewoon djis hopi orguyoso pasobra nan ta papia erover, nan ta vosiferá. Bijvoorbeeld, ami ku a kuminsá manera e e seshonnan individual ku nan, nan ta laga sa ku Bo sa, Josie, awe ta un tiki fastioso pasobra mi tin ku hasi tal tal kos di les. Dus ku tòg nan tin nan prioridatnan, enton esei ta bisa hopi kaba di nan mes tambe kon nan ta bezig ta manehá e situashon ku apesar e ta duru, pero still nos ta bayendo, nos ta siguiendo. I nan ta trèk aan de bèl, Keila tambe tin eksperensia, nan ta trèk aan de bèl di biaha si tin algu ku ta afó di HCLF. Nan ta bisa, ey, bo sa mi mester sosten riba e área aki. Dus nos hóbennan nos tin ku bisa nan ta ègt hanging in there. Esei ta un bon forma di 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 ponele. Ok. Bo sa nos a wak awor aki nan e e e programashon awe ku bosonan. Nos a mira kon nos hóbennan por rekonosé ken nan ta, saka nan propio potensial, tambe nan talentonan i kon nos por guia nan den no solamente sigui nan soño, pero primeramente rekonosé kiko ta e soño ku ta biba den nan, pasobra esei ta algu ku no ta zo asina asina bo ta pinpoint eksaktamente kual e ta. Nos tin asina hopi opshonnan awendia. Bo sa, nos kier a wak Si esaki ta algo comun pa yuda nan sigui riba e ruta of kico ta pasa den tin casonan y nos sa cu e hobennan tin manera un imagen como si fuera e hobennan di awendia ta bay den mal rumbo, mal caminda of nan no tin futuro. Kico boso ta contesta na esey? Bo sa mi ta hopi contento cu Aisea ta bring up esey paso den Den full mi trayectorio, sea ta como voluntario of ta un miembro di un organisacion den mi profesion mes, hopi bia bo ta scucha e punto ey, si, nos hobennan di awendia, pero nos ta pensando di fo'i unda unda e comportacion ta bin of Kiko nan ta pensando? Nos ta purbando di komprondé nos hóbennan en realidat? I atrobe e e omgeving, kòrda loke nos muchanan, nos hóbennan ta wak ta esei nan ta bai hasi tambe òf pensa mesun kos. Dus nos tin ku djis bira konsiente di kiko nos ta bezig ta profilá na nos muchanan, na nos hóbennan. Anto ku nos mester ta hopi konsiente kon nos ta wak nos hóbennan, pasobra kon nos ta wak nan, nan tambe ta bai wak nan asina. Si mi para bisa bo henter dia bo no ta sirbi, bo no ta bon, kens bo ta, ku bisa mi kon nos ta yudando e e hóben pa kere mas den su mes, ke e ta bai hasi su bèst den otro konan, nan tampoko no ta bai wak e nut den nada e ora. Dus, promé ku nos bisa nos hóbennan di awendia, Ban reflect back un rato kiko mi mes ta haciendo pa nos hobennan. Dus esey ta locual cu ami tin cu bisa riba esey. Mi ta bira hopi pasiona p'e parti ey pasobra bo sa sorry mi echt ke agrega esaki pasobra manera Keila a bisa awor ey y mi tambe a wak hopi cu nos hobennan e ta triste pero hopi di nos hobennan ta settle for less. Anto nan no ta kere den nan mes. Anto mi ta kere p'esei mi a bira hopi pashoná den e área aki pasobra bo ta wak algo den nan i bo ke sak'é fo'i nan. Anto si nos no ta nos no ta wak esei den nan, eri kiko kiko otro nos por verwagt di nan? Si mi por agregá algo, bo menshoná algo el siendo un lus. Hopi bia wak riba social media. Ora hobennan hasi algo malo, hobennan, nos hobennan, el a wòrdu geshared 40.000 biaha, yen di comments, komentarionan. Pero ora ku un hoben logra, masha tiki. Masha tiki nan ta wòrdu poni un rato den e solo i i duna nan e e elogio, thank you, ku ku nan mester. Anto esei ta lokual nos falta. Nos ta focus, si nos just wak na skol, Bo ta nos a tin conversacion aki, ora cu kijk na, ta cu nos ta kijk na e foutjesnan, anto bo haciendo cu un pen cora. Ora di ouderavond, semper e mayornan ta si, e hoben a haci tal tal cos malo. Nos no ta celebra, nos no ta elogia nos hobennan pa nan accomplishments. Kiko bai bon? No, nos ta focus riba e negativo. Anto esey tambe tin cu cuminsa cambia. Y si mi por pone un punto mas riba dje, hopi biaha si nos si nos puntra, menciona algo bon di bo mes. Ok, menciona algo cu bo tin cu drecha. Aha, esaki, esaki, esaki. Sí, so no sa. Correcto. Dus, y, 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 pasobra e ta con nos ta laga e hobennan sinti, of e muchanan tambe, no? Dus. Hopi puntonan interesante y sigur alentador cu nos ta discutiendo awor akinan. Nos tin Emma Coleman cu a pone un pregunta den comentario. Danki, Emma. Kon un hóben por konvensé un mayor ku a básikamente plania ful su futuro p'e pa tuma un otro ruta ku no ta un ku e mayor a plania p'e? Wow. Wow. Esei ta un pregunta, no? Bo sa esaki ta pa mi ta hopi sincero e ta algo ku ku mi mes a a a struggle hopi kuné growing up. I mi ta kere e ta hopi importante ku ku na promé lugá abo mester ta sigur di kiko abo kier. Anto una bes ku abo sa esei e ta supo, ok no ta suppose, pero una bes ku abo sa kiko abo kier eigenlijk e no ta fácil pa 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 na. Mayor ya. Korekto. Sí. Dus sí. Kier men eigenlijk loke bo ta bisando Emma ta ku no ta e mayor bo mester konvensé sino bo mes promé. Yes. Sí, den un den kòrt kòrt bisa sí. Bo tin ku abo mester ta sigur di bo mes di kiko abo kier. Paso bo tin ku bay doorheen tambe di e situatie ku bo tin i esaki ta un di e puntonan ku mi ta bisa praktiká gratitud ta algu hopi importante di ser ser konsiente di kiko ta e konan bon ku bo tin rònt di bo anto ta konsiente di e desishonnan ku abo ta tuma i kiko abo en realidat kier i una bes ku abo tin esei den bo hopi bia esei no por bay para bo di logra lokual ku abo kier e ta e ta mas fásil pa bisa ku hasi. Paso e ta un work in progress, e ta algo ku abo tin ku kontinuamente keda feed bo mes ku kosnan positivo i keda remind bo mes pakiko bo kier e konan ku bo kier den bida. Mi ta kere e kombersashon bai un direkshon hopi serio pasobra ku mi ta kere ta importante no pa solamente e hoben skucha pero e adultonan tambe ku kisas ta di un otro edat anto mi ta kere ku e ta algo ku nos tur tin ku realisa ku nos tur tin influensia manera boso a menshona e ta un komunidat kompleto Pero mientras tanto nos a yama bon bini un biaha mas na nos influencer ku nos ku ta Mark ku kisas e tin algun komentario tambe ya ku el a pasa den un proseso unda ku el a eksplorá ken e ta komo persona, kuminsá ku negoshi. Anto no ta algo fásil, pero bon bini un biaha mas Mark kisas tin un komentario algo mas pa kompartí ku nos òf kisas un palabra di pa enkurashá e hóbennan ku ta eksplorando awor kinan kiko nan kier den nan bida. Bon, mi ta kere e ta importante pa kere den bo mes. Manera mi ta bolbe ripití, it's okay to fail. Mi hopi biaha bo ta mas yòn, bo tin mas mas durf pa fail. Biaha ta bisa mas edat bo ta mas sigur, bo ta kis pa e ruta sigur. Dus e yòn purba diferente kos, wak kiko ta gusta. Bisa kiko ta pega i no tin miedo pa pidi ayudo. Tin biaha bo ta wak hobennan ta den stress, nan ta sinti ku nan no tin un kaminda di bai, un kaminda di yuda nan. No no tene miedo pa puntra pregunta, un hende ku bo ta look up to, a puntra kon a ta hasi el, mayoria hende lo ta kontento pa splika bo, guia bo. Ku nan kier pa mas hende tambe tin éxito. Dus esei ta e palabra di enkurashamentu ku mi lo por duna. Danki Mark Benson, sigur danki pa bo presensia awe nochi e tabata hopi interesante i inspirante sigur pa nos kombersá ku bo. Marianne, mi sa bo tabata tin algo mas ainda pa agrega, right? Sí, sigur. Bueno, pues nos ta yegando na e final y mi ta kere nos ta tende hopi conseho di parti di Keila, di Mark, di juffrouw Josette. Danki pa comparti esaki cu nos y pone nos realisa tambe pasobra no ta solamente e hobennan pero nos tambe tin cosnan nos ta bisa, nos ta haci cu nos tin cu bay pensa si nos ta haciendo bon of nos ta haciendo malo. Masha danki na Mark y nos influencer cu nos awenochi. Masha masha danki pa tur e palabranan bunita y experiencia comparti na Keila, na Josette. Tambe danki Aisette y mi ta kere djaweps no perde pasobra nos ta bay sigui. Kermen hobennan, adultonan, mayor, tur hende tunen, scucha y djaweps nos lo ta papianto tocante mi ta sostene mi pensamento, comportacion y actonan. Masha danki na boso. Kisas un ultimo palabra? Sí, pa nos ta un placer pa ta kinan ku boso i ku nos por kompartí nos eksperensia ku nos hóbennan i nos ta spera ku nos por a trigger algu den den otro personanan tambe di kon nos ta pensa di nos hóbennan i di bèrdat en realidat ken nos ta i ku kon importante e ta pa kontestá e pregunta ei. Hopi hopi danki. No, mi kier just bisa cu Josette sluit af asina bonito, mi no voy a agregar nada mas. Sweet. Bueno, masha masha danki na nos invitadonan, Nurian, manera semper, danki pa un tremendo show. Danki na abo cu a share, cu a pone bo comentario, cu a laga bo thumbs up of bo curason si bo a gusta e show. Y nos ta topa trobe djaweps pa next Aruba Solidario. Bon nochi.